An aviel hervez an mazeo. Leor genelies Jesus Christ, mab David, mab Abraham. Abraham achanas Isaac, Isaac achanas Jacob, Jacob achanas Juda a gevröder. Juda eus Tamar achanas Faris a Zara. Faris achanas Ezrom. Ezrom achanas Aram. Aram achanas Aminadab. Aminadab achanas Naason. Naason achanas Salmon. Salmon eus Rachab achanas Boaz. Boaz eus Ruth achanas Jobet. Jobet achanas Yese. Yese achanas Ardoué David. David achanas Salomon eus an nini a voe priet ourdi. Salomon achanas Roboam. Roboam achanas Abia. Abia achanas Asa. Asa achanas Josaphat. Josaphat achanas Joram. Joram achanas Ozia. Ozia achanas Joatam. Joatam achanas Achaz. Achaz achanas Echiskia. Echiskia achanas Manasse. Manasse achanas Amon. Amon achanas Josia. Josia achanas Jekonia, a gevröder, da varde an Ardlu e Babylon. A goude an Ardlu e Babylon, Jekonia achanas Salatiel. Salatiel achanas Zorobabel. Zorobabel achanas Abiud. Abiud achanas Eliakim. Eliakim achanas Azor. Azor achanas Sadok. Sadok achanas Achim. Achim achanas Eliud. Eliud achanas Eleazar. Eleazar achanas Mazon. Mazon achanas Jacob. Jacob achanas Joseph. Priet Mari, an ini me obegane da neig Jesus anver Christ. En nol eta, adaleg Abraham beteg David, ez eus pe varzek remziat. Adaleg David beteg an Ardlu e Babylon, pe varzek remziat. Adaleg an Ardlu e Babylon beteg ar Christ, pe varzek remziat. Hogen, ginivelez Jesus Christ a c'hoarveza zevel hen. Mari e vam o vea prometet da Joseph e dimezi, en emgavas dougerez dre c'halout ar speret santel, ar rog deo mond a vea a gevret. Joseph e friet dre maoa en den just an ea, hag ne feleket dean e gwar vruda, ar deaz e venons den emzis partia dregus diouti. Livizet en deoa kevense, pan emzis kouezaz dean dre e gousk, un ael eus an otrou, a lavaraz dean, Joseph, mab David, nas peket aon da gemergenit mardi da briet. Rag ar pez a zo kruet en ni a zo eus ar speret santel. Genel a raior mab hag eroi dean Jesus da anno. Rag yen a salvo e bobl eus e fec'hedou. Ha kemense a c'hoarvezaz evit ma teufet a wir ar pez en devoa lavardet an otrou dre gomz a ebrofet. Setu ma vo ar werc'hez o tougen a ma c'hanor mab a vo anouet Emmanuel. Da lavaroude, doueg an eom. Joseph ur vez diunet eus e kousk, ar deaz hervez men devoa gourc'hemennet eil an otrou. Kemer ar deaz e briet en e di. Men en devoa gret priet ellez ganti ar rog dei genel e map, hag e roaz da emma Jesus da anno. Pa voe beganet Jesus e Bethlehem Juda, en amzer ar roe Herodes, setu ma teaz da Jerusalem, maget eus ar saviol, al lavar da rein, e pellec'h ema roue ar Iusevion a zo nevec'hanet. Ra gwelet on eus stereden etu ar saviol a deuet on da stoui diraza. O klevout kemense e voet trubuliet ar roe Herodes a gantan Jerusalem a bez. Bod ar deaz an nol veleion vraz a skribet ar bopl hag e c'houlennas diganto e pellec'h et le ar mesias be a ganet. Ar vema a respontas dean e Bethlehem Juda, rag ever hen e o beskrivet gant ar profet. A te, Bethlehem, douar di Juda, nout ket an distera et ouez kerdiou braz Juda, rag a c'hanout e teuio ur pen riner hag a vo pastor ma fobl Israel. Herodes neuze o ve a galvet ar vajet e kus, a c'houlennas diganto pet a varde resiz e oa an emzis kouezet deo ar stereden. Hag e kasaz an neo da Bethlehem en ul lavarout, it enklas kit piz diwar ben ar vugel, ha pa o po kavet an nea ke mennit din en dro, evit mazin meive da stoui diraza. Goude be a klevet komzou ar roue e zeijon en hen,
a setu ar streden o devoa gwelet et tu ar saviol, a gerze dirazo, beteg ma teuas da chom a sau, a eus da lec'h medo ar bugel. O welout ar streden e voen kargedol a levene vras. Ei de barzanti, e kavjoin ar bugel gant mari e vam, hag o kwezad an daolin e stoujoin dirazan. Hag o vea digoret o chasse digou e kinnig join deun da brof, aour, ezas, a mir. Met o vea ma oa bekemmennet deo dere o c'housk chom eb distreid a gaout Herodes et istrojoin do bro dre un en disavel. Goude deo mont kuit, setu un nael eus an otrou en emzis kwezas da Josef dre gousk hag al lavaras deun, saf, kemer ar bugel hag e vamm. Terre d'an Égypte, a chom en no beteg malavarin dit, rag Herodes a yad a glas gar bugel evit e laza. Eon eus a savas, hag emeraz ar bugel, hag e vamm e kreiz an nons, hag en em den nas d'an Égypte. Chom a reaz en no beteg marou Herodes, evit ma teufet a wir ar pez on devoa lavaret an otrou dre gomzou ar profet, eus an Égypte en em eus galvet ma map. Herodes neuze o welout e oa bet twellet gant ar vajet, a yeaz en ur gont ar vraz hag a gas a stud da laza e Bethlehem a trovar dro an ol vugale a dalleg daou vlas a yaou ankor. Hervez ar mare a oa bet reziset deun gant ar vajet. Neuze e teuas da wir komzou ar profet Jeremia. Ur vouez a zo bet klevet e ramma, gwell van a gir vout braz, a rakel o lava de bugale, a neke be fellet ganti be a frearzet, pa neus mui an eo. Goude mardo Herodes, setu an nael eus an otrou en em ziskwezas dre gousk da Josef en Égypte, a da lavarout deun. Saf, kemer ar bugel hag e vamm, a ket a vro Israel, rag mardo e ar re a glaske ar bugel evit a laza. Eon avad, a savas, hag emeraz ar bugel hag e vamm, hag a zeuaz en dro da vro Israel. Met o klevout erdene Archelaos var Judea e lech e dad Herodes, en devoa aon da vont di. Aliet dre gousk e chenem den nas e Galilea, hag e teuas da chom en ur ger an ouet Nazart, evit ma teufet a wir ar pez a oa bet lavaret gant ar profedet, Nazaredad a vo gred an nea. Hogen en deiziousse en em ziskwezas Jan vadezour o c'hemban e gwellech Judea ar chomzouma. Grit pinijen ar ak toz de marou an tellez an naou. Hennez eo an inni kemennet gant ar profet Isaia pa lavar ur vouez o kriar er gwellech, kemenni den an aotrou, kompezit e wena dennou. A Jan a zouge ur vantel gret gant ur eun kanval hag ur gwis kaman l'air en dro des ar greiz. E voet a oa kilieion raden a melgouez. Neuze e teuas de gaout tud Jerusalem hag an ol dud eus Judea hag eus bro ar Jordan, a badezet vezen gantan en dour ar ster Jordan en ur anza oa fechedou. O welout e teu e kalz farizianet a kalz sadukeidi de vadezian, e lavaras deo, gorad neiret, piou en eus desket deoc'h terchout dira ar gont ar ton. Gridet a pinijen werion, unan a zougo frouez. Nit ket a lavardout en noc'h o c'hunan on ta deo a Abraham, rak me lavar deoc'h e c'hell doue eus ar vein man sevel bugale da Abraham. A vremañ emañ ar vouchal ouz grouizi ar gwe. A kemen gween na dol ket frouez mat a vez o trochet a slapet en tan. Me avat, me o padez en dour e sell eus ar binijen, met an inni a zeu war vin lech a zo galou du sor egedon, a non ket de lezek da denna dean e sant da lennou, en o padezo er speret santel hag en tan. En ez ordne ma ar bal werente vid neta de leuriad a serdi e winiz en e sorier, ar pe lavat o devi a raio en un tan a varf ket. Neuze e teuas Jesus eus Galilea dar Jordan da gaout Jan, evit be a badezet gantan. Jan ava da glas ke herze loutan en ul lavarout, me eo am eus ezom da veza badezet genit. A te eo a zeu dam c'haout? Met Jesus a respontas, les ober evit bremañ, rag evelse tleom kas da ben pepreiz der. Neuze Jan a lezaz an nean d'ober. Kerken a badezet, Jesus a zeu az ermez eus an dour,
a setu an naou o tigeri evita. Hag e welas speret doue o tiskel evel ur goulm hag o ton warna. A sed ur vouez hag o ton eus an naou a lavarde. Hemañ eo ma mab muiañ karet am eus laket en nam a levenne. Neuze e voe bleinet Jesus gant ar speret d'ar gweler evit beat temptet gant an diaoul. Goude yuni e pat daou eugen devez a daou eugen nozvez et teuaz neuze naon dean. Hag an temp tour da dostad da lavardout dean, mardout mab doue lavardet ar veins se trei davarda. Jesus a respontas, skrivet eo, ne ket diwar varda epken e vevo an den, met diwar kemen gomz a zeus genou doue. An diaoul neuze a gazon eñ d'ar gersantel, e lakad a ra war lein an temp hag e lavar dean, mardout mab doue en em dor d'an traoù, rak skrivet eo, gourchemen a rai evidou de deilet, ha da zougen a rein en o daouarn gant naon a stokfez da droad ouz ur mein. Jesus a respontas, skrivet eive, ne dem tiket an aotrou da zoue. An diaoul a gazon eñ c'hoaz war ur mene uel meur bet, hag o tiskouez dean, ol roant e lezioù ar bed hag o gloard, e lavar dean, kemen se a roen dit mar kwezes e harz ma zreit da stouidir azon. Jesus ava da respontas dean, ker skuit Satan, rak skrivet e, an aotrou da zoue a adordi a dean epken e renti da zoujans. E lezel a reaz neuze an diaoul a setu eilet da dostad a de serviji. Ove a klevet e oa bet tolet Yann e ar prison, Jesus en em dennaz e Galilea. A kuitet gant an Nazaret e teuaz da Chom e Kafarnaoum, var dibla ur mor a var arzou Zabulon a Neftali. Evit ma teufet a wir ar pez a oa bet lavaret gant ar profet Isaia, douar Zabulon a douar Neftali, hen ar mor, brou en tuar d'ar Jordan, Galilea ar baganet, ar bobl o chom en davajigen en neus gwellet ur sklerigen vraz, a var ar re a zezet el brou skeud ar marou e o pardet ar sklerigen. Diwar neuze nem lakas Jesus da brezeg a da lavardout o pezet keuz do pechedou, rak toz de mordou an tellez an naou. Evel ma kerze a hed mor Galilea e welas daovreur, Simon, an ignan oet perd, hag Andreu, evreur, o teurer ar roued ar mor. Rak pesketerion e oan, hag a lavaras deo, deuil da meul, hag erin a c'hanor pesketerion dut. Hag i rak tal da zilezel or rouedou a da vont de heul. Ove a eit lar koch e welas daovreur al, Jacques, mab Zebedea, a Yann evreur, en o bak. Gant o zad Zebedea. Och a dressa or douedou, o gervel a reas, hag i raktal da zilezel o bak hag o zad a da vont de heul. Mont a re Jesus dre Galilea a bez, o kelen synagogen nou o c'hembant kelou mad ar ouan tellez, hag o pare a kemen klinvet a kemen langis a oa er bobl. Ar vrud an eñ en em skignas dre Syria a bez, hag e tegaset deñ an ol dut klan taget gant drougou a poanioù a bep seurt. Tud dalchet gant droug speredou tud loariek, tud seizet a deo e roue ar pari. Hag ouz e heul e veuze ur mariad a dud, deuet eus Galilea, eus an dekker, eus Jerusalem, eus Judea, hag eus ar vrou en tual d'ar Jordan. O welout an em groezioù tutse e savas Jesus war ur mene. Hag eid en e goazez e tostaz o tan ez iskibion. Neuze e stagas da gomz a do c'hellen dre lavarout e vurus ar de a gar ar baourdente, rak deo e roan tellez an naou. E vurus e ar oe a wel, ragin a vo frearzet. E vurus ar de zo dous, ragin o devo an douar da lot. E vurus ar de o deus naon a sechet eus ar justis, ragin a vo roet o gwarch deo. E vurus ar de a zo trugardezus, ragin ive e vo gret trugarde outo. E vurus ar de a zo glan a galon, ragin a wel o doue.
e vurus arde al lag ar pioch da ren ar agin a vo anouet bugale doue. E vurus arde a zo gwargas den abeg da reiz der rak deo e orwantellez an naou. Bezit e vurus, pa ve fot dismeganzet eskinet, pa ve zo lavaret drechaou, a bep seur droug diwar pen a balan mordin me. Bezit leuen, a tridit gant levene, a rak braz e vo o tigol en naou. Rak evel se ive e o begwalgaset ar brofedet a zo bet ar ozoc'h. C'hwi o holen an douar, ogen ma teu an holen da zioù laza, gant petra a vo sallet an nea. Ne dalv man ebet ken, nemet da ve a tollet mez a frastret gant tred an dut. C'hwi o sklearijen ar bet, ne c'hellke be akuzet ur ger savet war lein ur menne. A ne ve ket en naoued lamp evit e lakad dindan ar bouezel, met var ar chantolord evit mar sklearijen o hol dud en ti. Evel se, ara lugerno o sklearijen c'hwi dirag an dut, evit ma teuin dre wellout o c'hober mad dar enta gloar do tad a zo en naou. Na gredit ket e vefen deuet da lemel kuit al lezen pe ar brofedet. Non ket deuet da raska, met da gaz da ben. E gwerione me lavar deoc'h a rok ma tremeno an naou hag an douar ne dremeno ket eus al lezen nag en hi nag en tiret a rok ma c'hoarvezo peptra. An nebeta en devo tordet an disterda eus ar gourchemen nouse a desket d'an dud ober kemendal hennez a vo gred an nea ar bianna e roantellez an naou. An neb avad en devo miret an neo a desket se d'ardeal hennez a vo gred an nea braz e roantellez an naou. Rag en lavarou ar an deoc'h, mar neo ket o reizdet c'hwi brasoc'h eget inni ar skribet hag ar farizianet, n'an trefot ket e barz roantellez an naou. Gous da rit ervad eo bet lavaret dont tud koz na laziket, met an neb al lazo a vo let dean al lez varna. Me avad al lavar deoc'h, kemen inni a gonaro ouz evreur a vo let al lez varna dea. Ogen an neb al lavarou devreur pens kan, a vo da ve barnet gant ar c'huzur meur, hag an neb al lavarou dean pen fol a vo let dean gechen an tan. Evel seta mar deus da zegaz da brov d'an aoter, hag enno, mar de da sonj dit en neus da vreur un dra benag a enep dit, les enno da brov dirag an aoter a kerz da genta d'ober ar pioch gant da vreur a neuze deus da ginig da brov. Gra, kenta macheli, ar pioch gant da enebour, tra marez hen gantan, gant naon na vefez laket gant da enebour etre daouar nar barner, a na rafe ar barner da zlakad etre daouar nar gwart a na vefez tolet en toulbach. E gwirione me lavar dit, ne zeuy ket mez a c'hano, ken na sporentet beteg al liard dig di weza. Klevet oc'h eus eo bet lavaret, na riket a voultriez, me avad al lavar deoc'h. Ne piou benag a sell ouz ur vaouez gant gwar c'hoantegez en neus dija gred ar voultriez gant ti enegalon. Mar deo da lagat deheu pen abeg dit da gweza, difram da lagat, a tol an nean diouzit, ar a gwelloc'h e dit kol unan eus da izili eget bez a slapet pen kil a troad er gechen. A mar deo da zorn deo pen abeg dit da gweza, troch da zorn. A tol an nean diouzit, ar a gwelloc'h e dit kol unan eus da izili eget mont pen kil a troad er gechen. Lavardet ez eus bet ive, an neb a gas o kuit erwek, da roio dei ur skrit disparti. Me a lavar deoc'h, an neb a gas o kuit erwek, nemet eo riboderez ve feken e trezo, a ra dei be a voultrerez. Hag an neb a zimez gant ur vaouez kaset kuit, a ra a voultriez. Klevet oc'h eus c'hoaz, eo bet lavaret dont tud koz, na dorik ket da le. Met seveniari e kenver an aotrou a leou a spogret. A me a lavar, chomid e ptoui tamm ebet. Nadre an nain o vea ma eo uhelgador doue, nadre an douar o vea ma eo skabel e dreit, nadre Jerusalem o vea ma eo ker ar wemeur, nadre da ben na douke ken nebet
ken nebedal. Rak ne c'hellez ket ober na du, na gwen, vleven ep ken an ea. Met a ra vezo o komz, ya mar deo ya, nan mar deo nan. Ar pez a lavarer ouspen a zeu ouz an ini drouk. Klevet oc'h eus eo bet lavaret, lagad evit lagad, dan evit dan. Me avad a lavar deoc'h chom eb derc'hel pen ouz an den fall. Marsko unan bennak ganit var da jod deheu, kinnig an da jod kleive. A gant an neb a c'hoant takaz a c'hanout dirag ar barner evit kaout da se, lez da vantel ive. An neb a c'houlenn diganit kersoud ur 1000 gra daou vil gantañ. Rod an neb a c'houlenn diganit. A na dro ket da gein d'an neb o c'hoant ta presta diganit. Klevet oc'h eus eo bet lavardet, kardou dardi da nesa, a kasa dardi da enebour. A me a lavar deoc'h, karit oc'h enebourdien, a pedit evit arde a wal gaz a c'hanoc'h, ma te fot da ve a bugal eo ta da zo ennev. Rag lakad a ra eol da barda war an dud fall evel war an dud vat, hag e c'hlav da gweza war an dud reiz evel war an dud direiz. Mar karit arde o kard, peseurt gob a vod let deoc'h. Daoust hag ar publikanet o unan ne reon ket kemendal? A mar ne salut dit nemet o preudeur, petra rit a ze en tuhon da real. Daoust hag ar baganet o unan ne reon ket kemendal? C'huieta, bezit peurvad evel ma zeo peurvad o ta da zo ennaou. Toli devez, na rafer o c'hober ma dirag an dut. Evit be a gwelet ganto. Rak neuze no poket ar c'hob digan o ta da zo ennaou. Evel seta, pari a luzon, na sont ket an drompil dirazout. Evel mar ar bilpousset er synagogennou hag er ouioù. Evit be a meulet gant an dut. E gwirionne me lavar deoc'h o gopro deus bet dija. Evit oute, pari a luzon, gran e wezo ket a zorn klei ar pez ar rad a zorn deo. Evit ma chomo da a luzon er sekret. A da hag a wel er sekret ar roio digol didendro. Pa bedit, na rit ket evel ar bilpousset. Ragin agar el synagogennou hag e korn ar plasou, pedien o sav, evit be a gwelet gant an dut. E gwirionne me lavar deoc'h, o gopro deus bet dija. Evit oute, pa bedi, keez kampr, ser an nor warnout, a pet da dad, an ini zo er sekret, a da dad hag a wel er sekret, ar roio digol didendro. En o pedennou, na ravodit ket evel ar baganet. A sonj ganto ez eo gant kalz komzou e vezin chilaouet. Na rit ket evel to, rag o ta da war er vad eus petra oc'h eus ezom, zoken ar drog deoc'h en goulenn digantañ. C'huieta, pedit evel hen, on tad, c'hui hag a zo ennaou, ra vo santellet o c'hanno, ra zeuio o rouantellez, ra vo gred o youl war an douar evel ennaou, ro e diom hirdie barda or bevas. Distollet dim mont leo evel morbo ive distollet dont leourien, a non lezit ket davon gant an temptadur met an dieubid eus an drouk. Rak mar pardonit an dud o mankou e pardono deoc'h ive o ta eus an naou. Ogen, mar ne bardonit ket an dud, ne bardono ket o tad ket nebedal o perc'hedoù deoc'h hui. Pa yuni da vat, na vezit ket evel ar bilpousset, da aval o pen, rak kemer a reon ur pen di flaket evit diskouez d'an dud e union. E gwirionne me lavar deoc'h o gobro deus dija. Evit o da vat, pa yuni, lak a c'hwez vat var da ben, gwelc'h da zrem, evit na welo ket an dud e unez, met ep ken da dad, an ini a zo er sekret, a da dad hag a wel er sekret ar roio digol didendro. Na zas tumit ket deoc'h tinzorioù war an douar, e lec'h ma krin ar prinvet hag an tartouzet, e lec'h ma teu a leiron da doula da skrapat. Met das tumit deoc'h tinzorioù ennaou, e lec'h na grin nag ar prinvet nag an tartouzet, e lec'h neus ket a leiron da doula da skrapat. Rag e lec'h memañ o tinzor, enno ive emañ o kalon. Lamp ar c'horf eo a lagat. Mar deo neid da lagat, eo da gorf a bez a vezo goulaouet. Met mar deo fall da lagat, eo da gorf a bez a vezo en da valijen.
Neuze mar deo tavaligen das clerigen diabars, na brassat tavaligen. Den ebet nechel servigi da ovestr. Pen de vocason ni ouz an eil a 40 eus egile, pen em stago ouz an eil hag etis prizo egile. Ne c'hellit ket servigi war an dro doue hag an archan. Setu perag e lavarn deoc'h, nenem chalit ket evit o pu e daoust petra vo deoc'h da zebri, nag evit o korf gant petra e vo gwisket. Hag en e dalv ket ar vue muioc'h eget ar bevans, hag ar c'horf muioc'h eget an diliat. Sellit ouz la bousset an neu, ne bad an ket, na ne ved an ket, ne zastumant netra e solierou. Hag o tad a zo en neu ar o boued deo, daoust an e dalvezit ket muioc'h eget o? Piv a c'hanoc'h drezi esa esperet a c'helfe asten e vue eus un ilinat. Hag an otiliat, perag ive be an nec'het. Desket digant lili ar parkeier penoz e kreskogn, ne labor an ket, ne nez an ket. A koulskoude mel lavar deoc'h, na Salomon e unan en e hol splander, ne oa ket gwisket evel unan an eo. Mar gwisk doue er stumse geod ar mezioù, a zo an eo ierie hag a vo tollet ar forn war c'hoaz, daoust an e roio ket muioc'h c'hoaz evidoc'h tud am gredik. Nenem chalit ket eta an lavarit ket petra a zebrim, petra e evim, gant petra en e moeskim, ar baganed eo a veo fen gant kemense, met o tad a zo en neu a war oc'h c'heus ezhom an eo. Neuze klaskit da genta erou an telez doue, hag e reiz der, hag an aol draouse a vez o roet deoc'h en tuhogn. Nenem chalit ket gant ar c'hoaz, hag ar c'hoaz a zamanto D1 e unan. Da bep devez eo a walc'h e boan. Na varnit ket, a ne vefot ket barnet. Rak gant ar varn o pok barnet gant ti e vefot barnet do tro. Hag gant ar musul o po musuliet gantan e vo musuliet deoc'h ive. Perag e torrez evez ouz ar blouzen a zo e lagat da vreur, hag an treust a zo ez lagat ten e welez ket an ner? A penons e lavarez da spreur, ma lesta da denna ar blouzen ze eus da lagat, a setu un treust a zo ez lagat te? Pil pouce. Ten da genta an treust eus da lagat, a neuze welis kler da denna ar blouzen eus lagat da vreur. Da roit ket dar chaz ar pez a zo santel, a na dolit ket perlez diarag ar moc'h. Gant aon no bresfez kan ouz reit, a na zistrofen ouz oc'h do tralia. Goulennit hag e vo roet deoc'h. Klaskit hag e kafot. Skoit hag e vo digoret deoc'h. Rag an neb a c'houlenn a rezev. An neb a glask a gaf, hag an neb a sko e ve digoret deoc'h. Piv a c'hanoc'h mar goulenn e va bara digantan hag inigo deoc'h ur men. Pe mar goulenn ur pesk hag ur roio deoc'h un ner? C'huieta, tud fall a c'hanoc'h, mar gouzoc'h reit trao mat do pugale. Pegemen muioc'h o tad a zo en naou a ouio reit trao mat darde a bet an ea. Kemen tra gar fec'h e ve fegret deoc'h gant an dut, gritse deoc'h, c'huive. Ragaze emañ al lezen hag ar brofedet. Deuit e barz dre an nor stris, rag ledan e an nor, a frank e an en a gaz d'an emgol, a stang e an dud a ya gant an ense, rag stris eo an nor a bihan e an en a gaz d'ar vue, ar douez eo arde a gav an ea. Diwalit diouz ar fars profedet a zeu da vedoc'h gwisket e davet hag a zo en diabars bleizi skraperien. Diouz o frouez e c'hanave fot an eo. Daoust hag e kutulier rezin war ar spern, pe figez war an askol. Evel seta, pep gwen vad ar o frouez mat, hag ar wezen fall ar o frouez fall. Ne c'helket ur wen vad dougen frouez fall, nag ur wen fall dougen frouez mat. Kemen gwen na roio ket frouez mat a vo trochet a skoet en tan. Diouz o frouez eta e c'hanav fot an eo. Neket arde a lavard o trou, a yelo e barz rouan tellez an naou, met arde ardo a borlonte mazad a zo en naou. Kalz a lavaro din en deise o trou. Daoust a neo ket en noc'hano on eus dioganet. En noc'hano ar gaset an droug speredou, en noc'hano gret kalz burzudou. Neuze a vat e tisklerin deo biskoaz nemeus oc'h an avezet, pellait diouzin obererdin ar falagriez.
Kemenden eta chellaou ar c'homzouman a lavaran hag ar radiouto, a vezo envel ouzh den fur en neus diazezet edi war ar roc'h. A kwezet eo ar glav, a deuet ar frudou, a c'hwezet o deus an avelioù. Hag en em vuntet war an ti, met neke kwezet an ti, diazezet medo war ar roc'h. Ogen an neb a chellaou ar c'homzouman a lavaran a ne raket diouto, a vezo envel ouzh an den diskian en neus diazezet edi war an trez. A kwezet eo ar glav, a deuet eo ar fruit, a c'hwezet en neus an avelioù. Hag en em vuntet war an tisse, setu kwezet an ti a braz eo ezis mantr. A c'hoarvezout ar reas pen devoa Jesus peur lavardet ar c'homzou-se, ma oa est lammet an dud gant egelen a durez. Rag o c'hellen ar re evel un den o kaout beli, a neket evel ar skribet. Echuom gant ur beden evit Breizh. Breizis, kwezom d'an daoulin hag eb fall galoni. Pedom Jesus da gemer true ouz ur broni. Breizh diskardet ur pillet ne beutoc'h askedo. Varodou ar c'hornaouak na dinval e vezo. Breizis, pedom a galon, ma voat savet Breizh, en e c'herd evel gwechal, gant e yez hag e fei, eb fei kristen brouioù ne c'hellbe a urz ebet, eb brezoneg, ken nebet ne c'hellbe a Breizh ebet.